Et bonjour, bonsoir, la société. Comment nous y? Et yon l'autre fois encore. Et moi bien content de rejoindre nous sur channel ça pour me porter en l'autre et pour me porter en l'autre bulletin information qui a dominé actualité dans et pays d'Haïti et pour journée jeudi qui c'est 30 avril 2026 là m'a profité saluer tout le monde et m'a dit tout le monde bienvenue sur channel information pour là. Mesdames et messieurs, dossier chaud. Information qui a dominé l'actualité dans le pays d'Haïti, mesdames et messieurs, il y a une population là qui font coup de bec. Il y a une population là qui fait un coup de bec. On a les sous écran avec, individu ça lui-même, population, mettez en bas code. On est un peuple là qui a baillé tête justice là. C'est population qui a baillé tête justice là. Gardez sous écran, et bien ça passe dans la zone et Kouraïsou. Et dans le département sud-est pays d'Haïti. Côté que population et Kembe individu ça lui-même, il remettre avec la police. Côté qui n'a regardé sur l'écran là et monsieur ou mari monsieur coup crabe, des bois moins bagay moun. Des bois moins bagay moun. On vient tant petit bébé. N'a regardé monsieur là et quand yon a comme monsieur, il va ka faire un coup la pour tirer. Parce qu'on perd du rôle. Parce qu'on perd du rôle. Si pas perd du rôle, qu'on y a là lui-même. Si c'est fréquent nèg yo ta favor, t'a camper gouma avec nèg yo. Bon perd du rôle ou allemand bagay moun. Oubliez si ou gen 2 points pour travailler. Eh ben c'est ça qu'a crasé pays d'Haïti. Gen série de petits jeunes. Les pour yo a fait moun, yo trouvé le facile. Eh ben, il est après bola. Faut coûter toujours penser avec falsa. Faut coûter toujours penser avec parti ça. Parti Kembea. Et pas aller au fin Kembo qu'on y a là lui-même ou en bas code ou pas le regret. Faut coûter que tu penses que et so pral prendre lui-même c'est pas affaire pour ou te replier. Parce que moun nan lui même qui gen affaire là lui-même, c'est travail fait. Ou même tout, même si bagay yo doit être difficile pour aujourd'hui, mais en attendant, prends patience men. Prends patience c'est tant que tu jeune. Même si ou a souffri. Même moun nan lui même qui gen bœuf so al voler, al te souffri avant. Li te souffri avant le te gen. Et c'est ça ti jeune nous pas comprendre dans pays d'Haïti, yo peut souffrir. Mais si ou peut souffrir, ou voler quand même. On voler quand même parce que même Jésus était souffrir et pas ou même qui simple homme pour pas souffrir. Eh ben monsieur là monsieur Bacode et chance pour monsieur remettre lui avec la police, remettre monsieur avec la police. Et puis mesdames et messieurs l'autre information gagnons et incident là qui passé et sous champ de masse là jeudi à même. Attendez bien. Il y a un incident là qui passe sous champ de masse là, jeudi à même. Eh, blau qui là. N'a chercher information pour nous botter pour. Il y a un incident qui passe, qui incident lié. Il y a plusieurs membres task force, nous connaissons unité ça lui-même qui fait fondé dans la police là. Plusieurs task force là qui maspine là, yon agent unité métier d'ordre Oudmo. De bien. Gen plusieurs agents task force qui maspine là yon agent unité métier d'ordre Oudmo. Agent ça li Paul Junior qui sorti dans 28e promotion police nationale là côté que monsieur recevra gros coup de bâton. Monsieur blessé dans la tête, c'est bagay tête chargée. Monsieur blessé dans la tête, et nèg yo saisi zam monsieur ak tout badge. Attendez bien. Yon agent 28e promotion, eh bien nèg tax force yo, m'pa konn pour qui ça, pas mandé pour qui ça, m'pa ko gen information pour m'konn pour qui ça. Même une information m'potel pour nous. Nèg yo prend monsieur là yo maspinel m'pa konn si c'est sous téléphone monsieur y aller yo joine bagay m'pa konn ça m'pa konn mais si c'est ça le taille nèg yo gen raison parce que
nous pas capable nèg yo. Nous c'est force de l'ordre et puis pour nous connivence avec gang. Si c'est ça que t'as commencé fait, c'est pas samedi, là m'a bay coup de tcha-tcha pour nèg yo. M'a bay coup de tcha-tcha pour nèg yo. Restez connecté sur channel là. Restez connecté sur channel là et puis n'a besoin de détails si nous jouons de détails. Et puis mesdames et messieurs, Léon Charles là. Léon Charles là mesdames et messieurs. Oh. Léon Charles là sorti dans silence lui. Léon Charles sorti dans silence lui. Eh ben bon fait nous tendre un petit lossier bagay. Bon fait nous tendre un petit lossier. M'a défense ça, mais m'a dit pour l'histoire la vérité. Pierre Espérance participer dans toute planification de production rapport que le fait sur la saline, mandat illégal que le juge ne fait là. Mais monsieur, il faut parler. Faut le dire ça. Pour qui sa société n'a pas fait dire? Oui, Pierre Espérance Badjo. Je fais précision ça parce que je ne peux pas parler, parce que des diplomates ont des obligations de réserve. Quand je ne peux pas parler, je ne peux pas parler pour me dénoncer, je ne peux pas parler pour me dire vérité, parce que les gens veulent mettre des dossiers à sous alors que tout le monde connaît, basé tout le monde. Juge la connaît. Côté, l'homme président sorti. Parce qu'il y a tellement d'informations que l'État supposé. Parce que ça veut dire pas d'enquête. Un président assassiné, monsieur ne peut pas traiter comme ça à la légèreté. Ou dis-moi m'impliquer. Parce que Badjo dit, Pierre Espérance dit, Pierre Espérance, son menteur professionnel, tout le monde connaît en Haïti. Comment on fait préparer Pierre Espérance? Pierre Espérance impliqué dans l'assassinat président jusqu'au coup, c'est l'initial, avec mandat. Bon, il faut descendre. Avec mandat, juge Noël Six. Et les faits sont là. Kounye Badjo. Quels sont ces faits? Non, pour Pierre Espérance, quels sont ces faits? Les faits, Pierre Espérance fait juge Noël Six et met ton président comme président de la République en fonction. Il passe société appartient à rien. Oui, mais est-ce que le gain droit ça, tout le monde connaît que Pierre Espérance c'est un défenseur de droit monde, l'a dirigé une organisation sous qui base il a fait mettre un mandat pour arrêter. Là, Mario Beauvoir, c'est l'avocat du NDDH. Même mandat ça a été présenté dans l'ambassade américaine en moment. Mario Beauvoir a présenté. OK? Il a utilisé pour assassiner le caractère président. OK? Et tout ça que tu as fait comme président. Mais bon, je retourner sur la question pour me dire, avant de tourner sur Espérance, je vais quitter le bout dernier. Badjo, oui, je connais Badjo. Après, en 2010-2011, au ministère de la Justice, je suis toujours apporté des analyses dans le cabinet de la Justice, Paul Denis. Je travaille avec Badjo pendant un petit temps. Mais Badjo, c'est Badjo, même si c'est Léon Charles. Je suis retourné aux États-Unis, je suis retourné en Haïti à plusieurs reprises. Depuis 2012, je n'ai pas jamais contacté avec Badjo. Il me dit devant le juge. Et la nuit, durant la assassinat du président, relevé téléphonique dit que Badjo a 17 fois. Je ne peux pas répondre. OK? Donc, si vous avez fait ça, vous ne pouvez pas parler à monsieur. Et puis, vous avez cité que le dit là dans le code. Donc, une question de crédibilité. Au moins, si vous avez dit ça, vous avez pris les moyens. Bon, Max, c'est pour me défendre, ou bien mettez pour